needed cash. I was selling crack rock. Didn't have a lot, but a nigga had enough. Had to keep it moving when the going got tough. Fitting out Isaac Astaslina with Don't Forget About Me. 16 Mizuzu, ibethile intsimbi ka 11 o'clock. I'm not sure if Queenstown you are ready, so we can continue with the interview. Khumule ke mphulaphula into yobana ke namhlanje ke sivula ingxoxo ngeengxaki zempilo yengqondo ebantwaneni. Sizama ke ukukhangela ke kuba ke kuthiwa ke abantwana nabo ke bayaxhalaba, bayadana, bayoyika baze ngamanye amaxesha ke badlule kwiziganeko ezichaphazela indlela abacinga abaziva ngayo nabaziphatha ngayo. Kodwa ke namhlanje siyabuza ke umbuzo omkhulu uba singazibona njani ezi mpawu kwaye njengabazali okanye ke abantu ke abagcina abantwana singabanceda njani abantwana bethu xa bezifumana bekule ngxaki. Nditshilo ke nathi ke silinde uvuyo lwethu Tuluma, yena ke clinical psychologist. She will be live in our Queenstown studios. I'm not sure if we are ready to start the interview, Sapo, on your side. All right. Masenze ngohlobo. 18 imizuzu ibethile intsimbi ka-11 o'clock sincokola novuyo lwethu Ntuluma, clinical psychologist based in Queenstown. She's live in our Queenstown studios. We're also live on Facebook. Ungaba inxalenye ke nawe mphulaphuli yalena incoko ngokuthi usifonele okanye usithumele ivoice note 0725414531. Namhlanje ke sibuza umbuzo ubana ke singazibona njani impawu apho ke kufumaniseka into yobana ke abantwana nabo bayakwazi into yobana ke baxhalabe, badane, boyike, baze ngamanye amaxesha badlule kwiziganeko ezichaphazela indlela abacinga nabaziva ngayo nabaziphatha ngayo. Siyabuza ke ngoku into yobana ke sizibona njani njengabantu abakhulu ezi mpawu kwaye singabanceda njani na abantwana. Ukhona ke yena ke uvuyo ukusincedisa ke siqhekeze esisonke. Vuyo, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Chuma. Good morning to listeners. Inkosi kakhulu ngokundi-invite. Siyabulela wethu Vuyo nathi nawe wethu ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Ngomvulo sincokole about i-mental health nje in general. Sifokase kakhulu ebantwini abakhulu. And abantu abaninzi ke bakholelwa ekubeni ke when you talk about mental health it only affects abantu abadala, but ke kuyafumaniseka into yobana ke nabantwana can really experience mental health challenges nabo, but siyiqaphela njani xa isenzeka emntaneni? Oh, ndiyavuya kakhulu yazi sithetha ngale topic because it's one of the things nam picture up even nakwi-experience yam nje as a psychologist consulting with abazali ke and consulting with abantwana xa bezise abantwana babo for therapy, you know, in consultation. Abantwana bafana nabantu abadala in terms of impawu masithi mhlawumbi ze-depression okanye zoxinzelelo. Abantwana bona bazibonakalisa isikakhulu phaya esikolweni, for example. Utishara uzofonela umama amxelele ngento yoba umntana now is starting to have behavioral problems. Bona baqala nge-behavioral problems pha ubona umntana akamamele eklasini, uyalala kwalapha eklasini, akakwazi ukuconcentrate kwalapha eklasini, mhlawumbi kuthiwe even ubhulisha nabanye abantwana. So
iimpawu ezinjalo zezona ezicommon ebantwaneni, and then apha ekhayeni ke obviously umzali uzazibona ii-changes into yoba akasamameli ngoku lapha endlini, mhlawumbi akasezenza izinto athi umzali makazenze. So ezabo it's not the depression itself like okanye the depressed mood itself, but it's more the behaviors, indlela aba-ektha ngayo apha endlini. So ngowona mohluko omkhulu lowo when it comes to abantwana and xa sisithetha ngento yoxinzelelo lwengqondo. It shows up more in their behavior. Abantwana Vuyo, in most cases abakwazi ukuchaza into yobana baziva njani xa ubuza into yobana uright, fike sithi umntana ewe ndi-right, okanye angakuniki kakuhle and mhlawumbi ke ngoku zibe zikuphosile eza early warning signs apha ekhaya as umzali awukayifumani mhlawumbi neripoti esikolweni yobana I think ikhona ingxaki mani eyenzekayo apha kuenze kuhle, khamtshekishe mamakhe. How does emotional distress usually show itself ebantwaneni? So emotional distress iyayicaca especially ebantwaneni. Umntana wakho masithi umazi wena umntana engumntana obhabli apha endlini, umntana othanda ukudlala, then now they start not doing that, bazivalele erumini. Ucomplaina ngento yoba lo mntana usoloko eserumini akafuni ukuza apha azohlala nathi, okanye usoloko esefowunini yakhe. It starts with behaviors ezifana yazi, I think even ne-suicide, ingcinga yokuzibulala i-common kakhulu ke ebantwaneni, okanye even ne-attempts. Nalapho ke uzawuva okanye uzawubona ngento yoba tyhini lo mntana utheni ngathi uneengcinga zozibulala. Nantsi eyona ke e-common i-self-harm ne, abantwana bayazikhatha, ubone apha mhlawumbi masithi apha esihlahleni ubone nee-marks zoba tyhini lo mntana utheni ngathi ebekhe wazama ukuzikhatha. I-common kakhulu ke leyo ebantwaneni yoba they do self-harm, and ke sithi ke thina ke zi-psychologist, when a child starts to self-harm, it's a cry for help. Uzama ukuxelela into yoba something is not right kum. Uyayibona? Unyanisile yazichuma abakwazi ukuzivocalize, but again uzawubona ngeempawu ezithile nange-behaviors ezithile like ezinto ndizimentionele ezona zi-common, ila self-harm nalaa nto yozivalela ke uzi-isolate okanye uhlale wedwa ungafuni uhlala nabanye abantu. In most cases Vuyo uyofumanisa into yobana abanye abantwana, not bonke kodwa, abanye abantwana abathethi ngenxeni yokungabikho kwe-safe space okanye ngokungafilishi safe apha ekhayeni, okanye ngokungabikho open enough kwethu singabazali ebantwaneni bethu, so that whenever benento abangazifili right kuzo bakwazi ukuthetha nathi as abazali bawo. How do we create a safe space ekhaya for abantwana bethu should kwenzeka into bakwazi uthetha? Eyona nto ndiyiqaphelayo ke ebazalini mos xa siconsulta ke ezi-psychologist, into esiyenzayo kuqala, phofu mandithi ke into endiyenzayo kuqala kweyam i-practice ndibona umzali kuqala, ndithethe nomzali kuqala. But into endiyiqaphelayo ke apha abazalini is that abayithathi ndizawuthini na, abayithathi serious, okanye yilaa nto yoba uyayiminimiza ingxaki yomntana. Athi mhlawumbi umntana ingxaki yakhe isikakhulu mhlawumbi akanazitshomi esikolweni, for example, ndenza nje umzekelo, and le nto iyamhlupha. Mos abantwana eyona nto abayithandayo esikolweni is not only ukufunda ne, but it's about ukudlala neetshomi zabo okanye uba neetshomi nje esikolweni. Let's say nawe umntana wakho iyastrugglisha ngokukhonektha noba nezitshomi esikolweni, then loo nto imstress, loo nto futhi ikhoze uxinzelelo. Aze ke emzalini athi mama ndikhathazekile because ubani nobani abafuna udlala nam, ubani nobani abafuna uhlala nam. Umzali ayithi asuka into enokukhathaza naleyo, uyayibona? So uyayiminimize ko, akayiboni ezinto serious enostressa umntana. So in terms of safety and a safe space that you could create for umntana, abantwana abafani nathi obviously as abantu abadala, ezabo ingxaki asoze zifane nezethu. So I think if you could just understand lo part yoba do not minimize into ethethwa ngumntana. Xa esithi umntana esiza kuwe, hayi andiziva right mama esikolweni, ubani akafuna utshomana nam, ubani akafuna usherisha nami lunch, that's a big stressor for bona. So I think
thetha nomntana, be open about whatever it is that they bring to you, and uzama umcebisa uba makenze njani na xa esenengxaki, no matter how small you think loo ngxaki is. So I think if they could create la open door policy or la open communication policy emakhayeni, that would be so much better for abantwana to open up about i-emotions zabo neengcinga zabo nee-opinions zabo. Vuyo, sihlangabezana nayo njani imeko apho uzawufumaniseka into yobana abantwana apha endlini bafilisha ingathi wena mama une soft spot when it comes to uqaqamba, mna ndifilisha into yobana whenever mna ndisenza into erongo wena uba harsh towards me. Why I'm asking this question, because I was having a conversation with a friend of mine this morning, and we were talking about into yobana uthi ufriend unyana wakhe ufilish into yobana uharsh towards yena more than usister lo wakhe umncinci uza emveni kwakho. Inoba yintoni eyenza into yobana abantwana baphele befikelela kwezo ngcinga zinjalo, and how does that affect them as abantwana? Singayilungisa njani as abazali? Ewe. I'm so happy that sithetha ngale topic because yinto nyani eyenzekayo and yenzeka often. And I think abazali funeka bathethe nyani. Be truthful to yourself that as a parent, we do have favorites. This is the truth. Okay. And for no ijikeleza uba abazali banazo nyani favorites. How does a child become a favorite ke? Kuba khona ke nyani umntana okwaziyo ukulandela imiqathango ne umzali ayibeke. Babe khona aba barebelayo uyabo asokolise. So ke ngoku umntana becomes your favorite by default because akasokolisi ne usoloko elandela imiqathango yakho. But andifuna abazali ke ukuba zixokise nabo bathi okay hayi andimkhethi lona ndinithanda nonke okanye lona. There is a favorite in every household, but there's a reason why that child is a favorite, and most of the time ke uyi-favorite because ulandela imiqathango nene-rules zalapha endlini. Okay. So I think firstly abazali mababe honest with themselves bakho loo nto. Then secondly, be honest with why you this person is a favorite. Be honest why lo mntana kutheni uzaba more stricter kuye nje. Zintoni izizathu zoba ube stricter kuye. Uyebo? So I think nalapho ngase kubekho la open communication as to why unje, why do you feel like this? Because I think siyayibaleka la nto yoba honest ebantwaneni bethu. Oba ndiziva ngelihlobo nje ngawe, it's because andizithanda izinto uzenzayo and wena undimameli. If mhlawumbi unondimamela, mhlawumbi ke ndingakutrita ngenye indlela. Then ke ngoku siphinde siyibuilde njani i-relationship after kwenzeke loo nto. Now sihlalile phantsi mna nomntanam sathetha into yobana isizathu sobana ndibe stricter kuwe than umntana lo wakho wena, because wena kukho izinto ongazimameliyo xa ndithi yenza izinto, wena kufuneka ndigqizelele ukuze into ibe iyenzeka okanye ube umthetho uyawulandela. So that is why ndikhangeleka ingathi ndi-harsh kuwe compared to udade wenu. So sibuyisa njani ke ngoku laa ntembeko nalaa nto yobana okay umama akandicaphukeli okanye utata akandicaphukeli, qha kukhona ezi zinto mna ndingumntana ndizenza rongo kufuneka ndizilungisile. So now therefore mandizama ulungisa 1 2 3 4 and ndikwazi uphinda ndibe ndingumzali. And wena mzali ubuya njani ke ngoku into yobana oh okay now umntanam wenza kakuhle so mandimfake ke ngoku kule category ye-favorites zam? Yes, enye into ke ehamba nalento sithetha ngayo is that umzali now becomes too harsh. Asebenzise i-punishment more than into yokumfundisa umntana. For example, athetha amazwi angazokwazi waphinda wabuyise. Athi wena mhlambi uyo because ndizawuthi naye useless mhlambi. Uyabona athethe izinto ezinjalo. Okanye athi hey awuyonto asozube nto uyayibona
xa uthetha ngelo hlobo emntaneni, you can never get that back. Umntana mhlawumbi will start to believe naye athi hayi umama uthi ndi-useless ke, uthi umama mhlawumbi ndilivila for example, so hayi ke akho nto ndinoyenza ndilivila nyhani. So abazali ke must refrain from those emotional words, because as emotional words zezi zenza umntana afilishe bad about bona and afilishe into yoba akho nto ke ndinoyenza apha ebomini. So if umzali nje angareframe from ukuthetha izinto ezinjalo as more emotional, eziyi-punishment, then I think mhlawumbi ke inga-contributor to la safety besithetha ngayo. Then umntana ke yena ke I think abantwana because ke bengathembi ngoku, andithi umzali xa soloko ekupanisha okanye umzali xa soloko umbona uba hey une-favorite, umntana uyareframa angabikho open, angathethi, angamthembi umama wakhe okanye utata wakhe. So if abantwana ke they could be more open about how they feel, they could be more open about ii-emotions zabo, I think it would work for umzali nomntana. Xa sigqibezela wethu uvuyo ngenxa yexesha kukho umzali omameleyo ngoku ekhaya othi hey, now that Vuyo noXhuma nincokola ngale conversation, yazi ndiqaphela nto ke ngoku apha kunye nawam. There is a friend of mine who is in Queenstown. She's very much comfortable Vuyo ngoba umntana wakhe uyathanda ukuzivalela endlini. Ufike sithi hayi wethu usoloko efuna ukuzivalela. Naxa kuvalwe izikolo njengoba kuvalwe izikolo ngoku, abanye abantwana babuyile bona baye ezilalini kumakhulu wakhe, but yena laa mntana uye wathi hayi mna mama andifuni uhamba. And then akanangxaki umama naloo nto leyo. If umzali unazo ezi mpawu azibonayo ngomntana wakhe, omnye umzali mhlawumbi uthi hayi wethu umntana makathanda uthetha, zeziphi izinto ekufuneka sizenzile to make sure into yobana okay umntanam ungumntu o-introvert ngokwendalo, akho nto ingaphaya kwale nto. If ikhona ndingamnceda njani uqala ndisuke from le point sikuyo ngoku akwazi into yobana abe uyanceda. But I'm not sure if you get my question. I get your question. I think ufuna sithethe around uba okay zeziphi iimpawu efuneka umzali ezijongile emntaneni so that umntana akwazi ukumsa kuncedo, like for example ayoconsulta ne-psychologist if mhlambi unazo ezo mpawu ezenza into yoba kufuneka aye ku-professional help. I think one, into yoba umntana wakho uyamazi mos uba ungumntu onjani, so funeka kube khona utshintsho olukhoyo. That le example ubuyenzile, ebekade engazivaleli, ebekade engumntana othethayo, ebengathulanga, ngoku suddenly umbona ethule, suddenly umbona ezihlalela yedwa. Umazi engumntana one-appetite for example othanda ukutya, now umbona ngoku engatyi, uyabo. Umazi ungumntana osempilweni apha emzimbeni, now umbona eluze iweight. Umazi wena engumntana othanda ukuhlala iitshomi zakhe, udlala phandle, now akasadlali neetshomi zakhe. Umazi engumntana ozithandayo iincwadi zakhe. Now so as changes ziba clear, I think umzali angakwazi ukuzibona naye uba mani ikhona into etshintshileyo ngomntana wam, this is not how I know umntana wam to be. So those changes become very clear, but ke of course ziba subtle, uyabona. Mhlawumbi umzali akanozipicture up, wazipicture up after ixesha elide, but zezi ke ndisanda uzibeka ngoku into yoba okay uluze iweight, akasakwazi ngokuconcentrate, mhlawumbi uzivalele erumini, akathethi. Nesikolo ke yabona this time around mos abantwana basanda ukufumana ii-results zabo, umbona uba ye uhlile nalapha esikolweni, okanye ufeyilile. In fact even le nto i-functioning yakhe esikolweni has changed. Ebekade ngumntana opasayo, now the child has failed. Zonke ezo zinto ke ziza kunika ii-question marks as to kutheni nje kuzaba nje, and most often ke it has to do with into yoba mhlawumbi umntana unoxinzelelo. Then xa sowufumene ke ngokuba lukhona utshintsho, I think then you can take umntana wakho to a professional. Alright, inkosi kakhulu Vuyo wethu, siyabulela. Next conversation sithetha nge-bipolar disorder. Okay, Alright, inkosi kakhulu ke wethu Vuyo, siyabulela wethu ke xesha lakho. enkosi. Alright, that was uVuyo Lwethu Tuluma, clinical psychologist based in Queenstown. Namhlanje besijonga uxinzelelo ebantwaneni.